Ислам пачхьалкх шех олучу тобанца уьйрашкахь хилла Соьлжа-ГӀалахь эккхийтар дина зуда Ӏожалхо аьлла дӀахьедина махкарчу зорбан министро. ДАИШхойх ду иза. Кхин мила бу ша шен лелхийтарш деш аьлла Умаровс. Регионехь кхераме гӀоьртина хьал ду аьлла, сурт хӀотторхьама дина зулам ду иза аьлла, тешна а ву иза. Ткъа ДАИШо цкъачунна дина дӀахьедар дац Ӏожалхочо динчу эккхийтарх. Кадыров Рамзанах шайн «Вампир-маскарад» ловзаршкахь вампирийн султан винчу компанино гечдар дехча а томе дац Нохчийчоьнан Ӏедалхошна, цаьргара компенсацига сатуьйсуш бу уьш. Москвахь хиллачу пресс-конференцехь оццу зорбан министро Умаровс хадийна, ловзар арахецначу студино ладам боллуш компенсаци лахь, дов шаьш дуьжуьйтур ду аьлла. Ца хуьлучу далахь, шаьш кхеле озор хилар билгалдоккхуш. Росгвардин эскархо вийна аьлла шеконашка эцна спортхо Якубов Хаскел лоьхуш ву Дагестанан полисхоша. ХӀинжа-ГӀаларчу цхьана клуба хьалха юкъаметтигаш къасто кхаьчна самбон дуьненан чемпион Мачиев Шахбан а, чучча баханчу латарийн чемпион Якубов Хаскел а. МаслаӀатана юкъавоьртинчу Росгвардин эскархочун иттаза тапча йиттина цхьахволчу спортхочо. Эскархо велла, Мачиев дарбан цӀийнехь ву чолхечу хьолехь. Бехке верг гӀаттамхошца уьйрашкахь хила а тарло аьлла, шеконаш ю полисхойн. Наркотикаш лелош хилла аьлла бехке винчу Соьлжа-ГӀаларчу «Мемориал» куьйгалхочун Титиев Аюбан дов хаттар дӀахьош ду Шелан кӀоштан кхелехь. Ехначу кхеташонехь бакъонашларъярхочо дийцина, ша дӀалацарх а, шена дуьхьал гӀуллакх муха долийна а, ша дӀалаьцначу шолгӀачу дийнахь скотчца дӀа а вихкина, шена тӀехь ницкъ бан Ӏалашо церан хиларх а. Амма цӀарца вовзуьйтуш воцчо хетарехь, лакхарчу даржахочо ца магийна хиллера цунна тӀехь Ӏазап-латто. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь.